Sanunö ba wangandrö si fao taroma li Lowalangi, nidönia zatuada Bapa Lektor Gereja Santa Maria Ratu Damai Made. Khö zatuada tebe'e ginötö. Ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, me no owulo rahu ita ba nomo zatuada Ibu Ina Nini, ba si oföna u'andrö ita ba danga Lowalangi, manunö ita Laudate nomoro 82. Lowalangi sebua so khö fefu ba So'aya. Lowalangi sebua so khö fefu ba So'aya. Samösa ndra'ugö zahori ba sinema manö. Tenga niha so göi ya'ugö zi so manö. Tenga niha so göi ya'ugö zi so manö. Si danö manunö luo bawa döfi fefu. Si danö manunö luo bawa döfi fefu. Irida soi danö fao ba wanuno ya'ugö. Irida soi danö fao ba wanuno ya'ugö. Si danö manunö fanunönö wamalö. Si danö manunö fanunö wamalö. Mala'ika manunö ba zorugo lö mamalö. Mala'ika manunö ba zorugo lö mamalö. Owuawua dödö fao niha ni'amoni'ö. Owuawua dödö fao niha ni'amoni'ö. Lö mamalö wanunö fa'ebua ma'andrö. Lö mamalö wanunö fa'ebua. Ba döi Nama ba Ono ba Eheha Ni'amoni'ö. Amen. Ya nisuno döi Zo'aya, iada'e ba irugi zi lö aetu. Onoma Nini Restuti dan onoma Ingatan Sihura. Ma'owai göi fefu ndra ama ina si no owulo ba zi ma'ökhö andre, bakha ba upacara andre iraonoda si darua andre, la'aro'ö wawu'usa lira tanö föna Lowalangi, ya'ia zi no i'o'ou ba daroma li Zo'aya, ya'ia da'ö na ebua nono matua tefangowalu, ba ebua nono alawe ba tebe'e nihalö. Mangandrö ita. He Yehowa si so ba zorugo si yaŵa, ma'omasi sibai gölö ba ebua dödö fa'omasiu khöma ba zi ma'ökhö andre. I'otarai ba zahulö wongi, no ororogö botoma awö nosoma, ya'aga si no owulo orahu ba nahia andre. Ya'ia na tenga sinangea ndra'aga mangaröfini döimö Yehowa, ma'ila wa oya zala olalöŵa si lö faudu ba zomasi ndra'ugö nifaluama. Ya'ia So'aya me wa'ebua wa'ahakhö dödöu khöma. Da'ö ba wamalua oroisa, ya'ia Lowalangi te'ebuabua nono alawe ba tebe'e nihalö. Ya'ia i'otarai menewi So'aya, no halö sambua lala halöŵö ya'ia ba wamara'usa tanga molo'ö ba gereja khöma. Ba no fa'owöda moroi ba wa'ebua dödöu Ama si so ba zorugo si yaŵa, irege ya'aga si no owulo ba zi ma'ökhö andre, he tomema moroi ba gahe danö Kecamatan Idanögawo, ba he fefu ngasi lö mazara-zara wanötöi, no orudugö ndra'aga ba nahia andre. Ba hiza So'aya si so ba zorugo, wa'ebua dödömö lö manö sulö ba zi otarai ndra'aga, ha fangandrö saohagölö, awai zi tola ma'ohe tanö fönau. Ba hiza So'aya, ya'e ndra'aga ba zi ma'ökhö andre. Mato ö nosoma, botoma ba dangau. Ya'ugö So'aya zonorogö fa'aurima. Ya'ugö zangefa'ö ya'aga moroi ba ngawalö wa'abu dödö. I'otarai mutibörögö acara andre. Te'ofetalu ba irugi te'asiwai. Ya Yehowa zi lö mamalömalö, si lö faröi khöma. Irege So'aya fefu ngawalö wanandraigö, tola te'alani börö wa'abölöu. Hiza Lowalangi, mato ba dangau göi ndraonoma si darua, Ingatan Sihura, ba me no manö Nini Waruwu. Si no faböbö ira ba khöu Ama ba zorugo, manö khöu ya faowö ira si darua, ba mu'alagö khöra wa'ahakhö dödöu, ena'ö tobali dania keluarga si sökhi ira, tobali keluarga so'adu nitöngöni ba gotalua niha sato. Ba zi laru tögö So'aya, omasiga mafondrondrongo daroma limö, si tobali we'ewe'e dödöma, si tobali fangaro dödöma, ena'ö aro ndra'aga ba wamati ba khöu, ba me no manö ba wanuno ba wa'olakhömi töimö andrö ba zorugo. Si manö gangandröŵama nifa'ema Keriso So'aya ya'aga. Amin. Ba irugi zi 33 imane ba da'e. Ya'ami ira talifusö, mitörö lala wa'aurimi si fao fa'omasi, si mane fangomasi'ö Keriso ami, ba wanehegö fa'aurinia samösa tobali fasömbata salahida, ba tobali kurban somuhua khö Lowalangi. Faoma mi'o'ö li nawömi ba wamosumange Keriso. Ya faoma mide'ede'ö ami khö nawömi ba wangata'ufi Keriso. Fo'omo ira alawe, akha i'o'ö li wo'omonia ira matuania, hulö na li Zo'aya. Börö me no högö ndra alawe ndra matua, si manö göi Keriso, no högö gerejania. Ya'ia sa zangorifi gereja si no botonia. Andrö si mane folo'ö gereja li Keriso, akha si manö göi ndra alawe ba wolo'ö li ndra matuania. He ya'ami fo'omo ira matua, mi'omasi'ö wo'omimi ira alawe, si mane Keriso si no wangomasi'ö gerejania, awö wa no itehegö botonia salahi gerejania andrö. Edöna i'o'ananihagö ia khö Lowalangi, ba wangehaogö ya'ia si fao sakramen fanasa ba taroma li fangorifi. Ba zi manö, ibali'ö molakhömi gereja andrö tanö fönania. Tobali sohauhau, si lö sinegu ba zui hadia ia danö bö'ö. Si manö göi ndra matua, lö tola lö'ö la'omasi'ö wo'omora ira alawe hulö mbotora samösa. Niha sangomasi'ö fo'omonia ira alawe, no i'omasi'ö mbotonia samösa. Lö irai so niha si lö mangomasi'ö mbotonia samösa. Ba hiza, irorogö ba ihaogöhaogö si mane Keriso ba gerejania, börö me no ndrotondroto mbotonia ita. Noa sa tesura, andrö wa iröi namania ba inania niha, ba i'olembai ngambatönia ba tobali ha sambua ira. Taroma li andre, ba bakha sibai geluahania, ba hiza ohitö dödögu, ya'ia da'ö, mo'amakhaita ba khö Keriso ba gerejania, si manö göi ami. Dozi ami mi'omasi'ö nawömi, ira alawe, zamösana si mane fangomasi'öma ami samösa. Ba fo'omo ira alawe, ya mu'iagö dödönia wamosumange fo'omonia ira matua. Si manö daroma li Lowalangi. Ifaböbö Lowalangi, ena'ö taroma li Lowalangi andre lafatotö tödöra ero ma'ökhö. Pertama, ya'ia da'ö nö mi'o'ö li nawömi, yang kedua, mifosumange nawömi, dan ketiga, faoma mi'omasi'ö nawömi. Irugi da'ö, mangandrö ita. Saohagölö So'aya, daroma liu si no ö'amalagö khöma. Ba hiza So'aya na mangeraigö na dali wa'aurima, no si tebai ndra'aga. Ba hiza ma'andrö Gehehamö, sangohalöŵö bakha ba dödöma. Ma'omasi'ö nawöma, me no ö'omasi'ö ndra'aga. Ya'e So'aya daroma limö andre, matandrösaigö ia khöma fefu, ba me no halökhö ndraonoma si darua, ya tobali fandrusulu föna gahera, ena'ö böi manene ira, böi elungu ira, ba wamalua somasi ndra'ugö. Irege dania sindruhu-ndruhu, ba ngawalö nifaluara ero ma'ökhö, tola tobali fanuno ba famolakhömi döimö ba zorugo. Khö Lowalangi Ama ma'andrö, ba khö Nono Yesu Keriso ba khö Geheha Ni'amoni'ö, götö-götö wa'ara. Amin. Iada'a tatuyu zangandrö, samösa moroi ba domi ba samösa moroi ba zowatö. Sa fefu zomasi si sökhi. Mi'aine ba ngalulu khönia nisuno-suno Zo'aya. Mi'aine ba ngalulu khönia nisuno-suno Zo'aya. Selamat buat ingatan dan ini, semoga menjadi keluarga yang bahagia dan Tuhan Yesus memberkati. Ya'ahowu!